Azul. Bɣiɣ kan ad d-awiɣ la précision akini i yeɛnan la CNR akked les retraités. Nekkini luleɣ di mois de juin, le 21 juin précisément. D'accord, joyeux anniversaire, tanemmirt-nwen. Donc, rziɣ-d le mois de juin, début juin, 1er neɣ le 2 juin, rziɣ ɣer la CNR bac ad awiɣ la fiche familiale. Akka am tinna umi qqaren Fransa, par exemple, certificat de vie. Malheureusement, mi wwḍeɣ ɣer dinna, ufiɣ, akken teẓram tura, ilaq ccher i tluleḍ ara tawiḍ la fiche familiale akini. Nekk wwiɣ-tt mois de juin, début juin. D acu kan, wwiɣ-asen yiwet la fiche familiale n 2025, mois de décembre exactement. Nnan-d ur teṣliḥ ara. Nnan-d ilaq tin ara yesɛun 3 chur. Alors que 3 chur, akini, ça n'existe pas di l'état civil. Mais, donc, protestiɣ cwiya, nniɣ-as ilaq ad ẓreɣ la responsable, et cetera, neɣ le responsable. Taggara nnan-iyi-d, attan la responsable, ruḥeɣ ɣur-s. Bon, tsuɛed-iyi, tesɛedda lkaɣeḍ-nni, alors que lkaɣeḍ-nni, normalement, déjà dinna, tella une déclaration anda ma yella teskaddbeḍ ɣef wayen d-yeddan daxel, c'est-à-dire tesɛiḍ sin igerdan neɣ rebɛa, neɣ kečč terniḍ neɣ tesneqseḍ, ça veut dire ad txellṣeḍ, yedda-d di lkaɣeḍ-nni l'état civil, f useggas yettdum. Donc, ma yella tewwiḍ-asen-tt, il y a un engagement, donc tzemreḍ ad k-tawi lḥebs, akken daɣen ad txellṣeḍ leɣrama. Donc, tsuɛen-iyi, sɛeddan-tt, stenyaɣ, nnan-d, y a pas de problème. Mais bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ belli, effectivement, ilaq ccher i tluleḍ ara s-tawiḍ la fiche familiale akini. U diɣenni, ilaq ad tesɛu 3 chur. Lmeɛna-s akka am nekkini, ilaq ad tt-id-xedmeɣ le mois d'avril. Mačči février, neɣ janvier, neɣ mars. Ilaq le mois d'avril ad tt-id-ssufɣeɣ, ad tt-awiɣ, donc ad tesɛu 3 chur. Mulac ur ttqebblen ara, bon, taxeddamt-nni n dinna, tenna-yak nekk ur ttqebbleɣ ara, nnan-as-id akken yimḍebbren, c'est son rôle, ɛla kulli ḥal, mais protestiɣ, nniɣ-as ilaq ad ẓreɣ la responsable. Umbeɛd, ruḥeɣ ɣer la responsable-nni, sfehmeɣ-tt, nniɣ-as amek ara wen-d-nawi fiche familiale n 3 chur, elle n'existe pas i l'état civil. Aseggas, ad s-nini, par exemple, décembre, yernu d acu décembre, fin décembre i d-teffeɣ tinna i sɛiɣ, yewweḍ-d fin décembre 2024, janvier 2025, d acu le problème, ɛna nerwel, c'est des retraités nekkni. Bon, tetfehhem lqaḍiya akken qqaren, tesɛedda-tt, s-nniɣ tanemmirt, ɛla kulli ḥal, mais ilaq ad teẓrem belli ilaq ad tawim une fiche familiale yesɛan 3 chur, c'est-à-dire une ancienneté de 3 mois, pas plus. Mulac, win i d-iḍru le problème diɣen yid-i, ad tuɣalem la mairie, ɛiwdet-d fiche familiale n 3 chur, uɣal xdem la chaîne i la CNR s nnuba, xas c'est organisé, mais s nnuba, ad teqqimeḍ dinna diɣen ssaɛa snat bac ad tɛeddiḍ, enfin, nefṣ n ssaɛa, neɣ ssaɛa, neɣ ça dépend en fonction amek i leḥḥunt tlufa dinna. Donc, bɣiɣ ad teẓrem takini, nniɣ-as ad wen-id-awiɣ la vidéo-yakini, ad wen-tt-id-xedmeɣ bac ad teẓrem, c'est une précision. Akka i tt-xeddmen, d akka i Tizi Uzzu, heddreɣ-d ɣef Tizi Uzzu. Ur ẓriɣ ara anda nniḍen ma qebblen si d useggas neɣ n ɛamayen, neɣ axaṭer ça dépend, les caisses CNR, kul yiwet amek tesɛa imḍebbren, kul yiwen amek yettḍebbir, ahat, est-ce que c'est au niveau national, neɣ d akka kan i ttxedmen parce que ufan il y a des fraudes, neɣ kac ḥaǧa, ur ẓriɣ ara. Mais l'essentiel, ilaq ad teẓrem, ilaq wid ilulen i juillet-akini zdat-neɣ, ilaq ad tawim une fiche familiale yesɛan 3 chur, c'est-à-dire ilaq ad tawim tin mois de mai, juin, juillet. Voilà, 3 chur. Bac ad tɛeddi la fiche familiale-nwen, umbeɛd ad tɛeddi, ad k-id-fken lkaɣeḍ, ad k-id-xellṣen la pension-inek, D wagi bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Acḥal ayagi qqareɣ-as ad awen-t-id-awiɣ, lliɣ uḍneɣ ciṭuḥ, ruḥeɣ spécialement i Lezzayer, lliɣ en convalescence, il faut que je dépose la fiche familiale-agi-inu, ruḥeɣ malgré l'état de santé-inu, wwḍeɣ-d, voilà, yeḍra-yi uɣbel-agi-nni, lḥemdullah yefra. Mais c'est bon de savoir, ilaq ula d kenwi ad teẓrem. C'est une précision, ayen yeɛnan la fiche familiale ara tawim à la CNR, mkul aseggas, i ccahr i deg tlulem, deg waggur i deg tlulem, qqaren ccahr, ccahr s taɛrabt, aggur s teqbaylit. Voilà. D ara wen-id-iniɣ, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.